Dwi'n credu mae hwn yn modryb, neu efallai dwi yn anghywir. Achos, neu os dwi wedi rhoi punch I mewn. Oes! Mae hwn yn modryb. Modryb ar gyfer binders, neu folders. Oes! Achos oedd y ffermwyr wedi gadael unrhyw binders dan hyn. What was left is the ring for the binder folders. Yes! Oes! Mae hwn yn stwff bwysig. Peth bwysig I ddefnyddio binders I sgwennu lawr y folders. Dyma sut mae'r ffermwyr wedi cael ar gyfer agendas neu ar gyfer contracts. Oes. Mae rhaid I chdi gwybod pam mae ganddo nhw nifer o stwff achos mae bob stwff, bob eitemau wedi cael pwrpas. Rwan. Be? Dwi wedi darganfod wedyn. Okay. O! Y Gwydrau yma. Oes. Y Gwydrau nath wedi tori. Mae yna nifer ohonyn nhw. Yes, but quite a lot of shattered glass everywhere, especially part of the bottle, which has already been shattered. Okay. Yeah. So there are only very few survivors in which there are fully bottles for my bottle hunting. And yes, 24/7 Hebo from Scotland. Yes, I did some bottle hunting and I've seen your videos on your bottle hunting videos and a lot of them are very good. And you've been very lucky that you found so many vintage bottles. Whereas for me, so far I found 2 bottles dating back to the 1960s, which is better than nothing. Oes, wir. Okay, o'n at y Cymraeg, achos tipyn o Cymru Cymraeg yn cwyno bod dwi wedi troi siarad Saesneg. Tipyn o hynny nhw yn dweud bod, Lawrence, pam da chi'n siarad Saesneg ar gyfer fideo? Ti'n gwybod mae Cymraeg yn bwysig I siarad? Wel ie, dwi'n gwybod. O, beth yw hwn? Ar gyfer light bulb. Ar gyfer light bulb. Lwcus yndi. Weithiau dwi'n lwcus, weithiau dwi ddim. Mae dibynnu ar y sefyllfa. Oes. Okay. Dwi'n mynd I symud ymlaen i'r cornel yma. Dwi'n mynd I digio un peth olaf a wedyn ailgladdu o'r holl achos dwi'n credu mae ganddo nhw mae ganddo nhw big one a beth yma neu o faw, come on. Oes. Na. Dydy hwnna dim ond nail? Oes. Ydy hyn? Ie, na chdi. Ie. A wedyn, mae ganddo nhw. Ie. O, waw. Waw. Beth yw hwn? Waw. Beth yw hwn? Okay, right. Yes! Silver, dwi'n meddwl. Okay, dwi'n mynd I symud ymlaen i'r cornel, felly dwi'n mynd I ailgladdu yr holl gwaelod. O! Mae ganddo nhw modryb. Lwcus. Peth lwcus hefyd. Yes. Okay. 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 Squadron scramble. Okay. Right, dwi'n mynd I detectio yn y lle yma rwan. Felly, ond paid â poeni achos dwi wedi gadael nhw holl pethau I gyd, felly. Okay, symud ymlaen. Okay. 6 feet deep. Okay. Dwi wedi gadael hyn I marcio lle, a wedyn brws, a spad, a wedyn symud y detector yma, a wedyn...
A wedyn cadarnhau gyda detector. OK, dechrau digio. Wow! Sbia! OK, yma. Na, yma, a wedyn. Nifer o tools eraill. Wedyn. O waw. Ai o beth. Mae'n dechrau bod yn mor hardcore nac erioed. Eriod. Fel be mae y gogs wedi dweud, o mae'n dechrau bod yn wych nac erioed yma da. Sorry, dwi'n trio imitatio fel diddorol. Ie, ti'n deall beth dwi'n meddwl. Diddorol, a comedian o Sir Fôn. A nath o'n dweud, o, dwi wedi bod ar ysbydarag I trio bod yn donio yma da. O, oes, mae'n rili donio yma da. Dyma sut mae'r gogs wedi siarad. Oes. And of course, dwi wedi siarad Cymraeg fel normal. Ac oes, mae dad fi yn reiddio yn dod o Caerdydd yn De Cymru. Ond wedi troi siarad Saesneg pan wedi symud I byw yn Lloegr. A wedyn symud I byw yn Gwlad Belg. Wedi briodi mam fi sy'n Eidalig. A wedyn nes I penderfynu symud yn ôl I byw yn Chymru. Wel, yn Gogledd Cymru. Wel, dydy teulu fi dim ond dod o Gogledd Cymru. Wel, mae grandfather Griffiths wedi cael ei magu yn Corwen. Felly tipyn rhyw o hanes teulu Cymraeg fi. Nath wedi cael, na, jyst y deilan wedi marw. OK, I parhau wedyn. Eto, dwi wedi darganfod. O, waw. Y nail nath, y bendi nail, waw. OK, rhoi hyn gyda casgliad yma. Felly, I baratoi ar gyfer cylyniad wedyn, ie. Ie, na chdi. Bendigedig. OK. Gwydr. OK. Na chdi, good shot. Ie. Shot. OK. OK. Nail. Mae'n nifer o stwff bach I darganfod. Bendi nail. I ddechdi. Come on, Lawrence, duck ymlaen! Ti'n gwneud y gwaith da, Cambodier! Don't give up! Paid y cynhyrddi, Lawrence! OK. Na chdi, a nail! A wedyn, a mor dwfn! Dyma. Oh. OK. To be continued. Yes, mae hwn yn twll mawr iawn, felly it's a long day, guy. Right. Mae gyda nhw brec. Na chdi. OK. OK. Come on.
O! Mae dwi wedi darganfod. Waw! A modr bach iawn. Modr bach. O na, mae wedi tori. Oh well. Okay, come on, Lawrence. Come on, Lawrence. Ah, a gwydr yma. Oh, esgusodwch y fi. Just had a digestion. Oh, but dwi wedi darganfod. Wow. Ooh, here we go. Aros a minute. A break dwi'n credu, yeah, siomedig. Okay. Dim ots. Come on, Lawrence. Mae gen ti. Oh, gobeithio. Na, jyst y cerrig. Ro'n i'n meddwl dwi wedi darganfod a mae rhyw stwff da sydd am metal. Fan hyn. Felly. Gwydr. Bad shot. Yeah, na chdi. Ooh, wow! A Modrybau ar gyfer binders! Yes! Wow! Go wych! Mae'n ar gyfer a casgliad. Yeah! Modrybau ar gyfer. Paid y cynyddu eto, Lawrence, da chi'n gwneud y gwaith da? Yeah, siwr o bod dwi yn gwneud y gwaith da. Ah, gwydr. Wedi tori. Sut drws yn boro hunting? Ah, nail. Ac ar gyfer peth olaf i'w wneud. I eitem olaf a wedyn a'i oglannu. No. Ah, na chdi. A Modrybau ar gyfer binders. Yes. Dyfrno. Yep. Ar gyfer canlyniad. Diolch yn fawr iawn, gyfeillion am gwylio fideo ac yn hoffi y fideo, welach diwedd yn tata. Goswn am sebau mynd am gynnag o'i data do fideo, is y megnis da do fideo, is Sarastog.